di area faceline dan di area top section. 特にお顔周りはお客様みんな気になるんですね。 Yang paling lebih banyak di bagian faceline. なのでお顔周りは細かくチップを取ってあげます。 Ya, makanya di bagian faceline itu kita weavingnya harus telaten, harus teliti. 前髪があるお客様は前髪だけブロックセクションを取ってあげて施術をしていきます。 Kalau misalnya tahunya ada poni, kita bikin section sendiri untuk poninya. じゃあ皆さんハイライトする方いただいですか？ Ya, kalau pengen lihat langsung di model gimana cara ngambilnya? Ya, bisa langsung ke modelnya aja. これをお見せしていきたいと思います。 Kita akan kasih lihat caranya. じゃあ今日ライブモデルのモデルさんはいどうぞ。 Ya, boleh kita panggil live modelnya atau saya. 優しい。 Duduk. モデルさんシェラガ率は 5% から 10% ぐらいなんですが、 Sebenarnya untuk ubannya ini, ya ini hanya di sekitar 5-10% saja. 特にお顔周りは他の箇所に比べて白髪率が高くなります。 Tapi di bagian faceline-nya ubannya itu ngumpul, ya. Fotonya bisa dilihat nih di sini. Mungkin kurang jelas tapi tadi ubannya ngumpul. 事前に少しハイライトは仕込みをさせていただいて、 Tadi kita sudah highlight di bagian under section. お顔周りはアンダーセクションだけハイライトを先に入れてます。 Ya di mid section, di bagian faceline dan di bagian under section tadi kita sudah highlight. 同じくハイライト、デザインが必要になるトップセクションはまだハイライトを入れていないです。 Di bagian top section kita belum highlight. モデルさんのビフォーの写真、こちら見えますか？ Kelihatan jelas nggak ya untuk before? Ya, bisa kita section. 前のスライドに戻れますか？ Boleh kita pergi ke slide sebelumnya? ハイライトの開始と、 Ya, di sini. 今、アンダーセクションとお顔周り、前髪のライン、ブロックは全部ハイライトを入れてます。 Jadi sekarang kita sudah highlight hanya di bagian face frame dan di bagian under section. 最後のトップセクション、オーバーセクションだけハイライトを足していきますね。 Ya, jadi kita akan tambahkan highlight di bagian top sectionnya. で、スライスの武器は Untuk slicingnya, 横じゃなくて少しバイアスで前上がりに取ってあげます。 jangan ambil horizontal lurus, ambilnya agak miring. Di depan lebih naik, miring ya. 白髪が少ない後ろではなくて、白髪が気になる前にチップがたくさん表現できるように取ってあげます。 Kenapa? Karena di bagian depan ubannya lebih kentara. Kita mau blurring di bagian situ, ya. Jadi yang kita highlight bukan fokus di belakang, tapi fokus di depan. Untuk sectionnya dia nggak lurus, dia agak miring ya. Di bagian depan dia lebih naik. このままあとトップだけハイライトを足していきますね。 Ya, kita akan highlight hanya di bagian atasnya saja, top sectionnya saja. スライスは斜めに取ってあげます。 Ya, slicingnya ambil diagonal, jangan lurus horizontal. Bukan lurus vertikal atas bawah juga ya. 頭の丸みに沿って少し前上がりで取ってあげます。 Ya, kita sesuaikan juga dengan bulatan kepala. いいよ。 Kelihatan nggak ini? 寝たいわ。 Kelihatan, oke. Mas. 前上がりでスライス取ったら3ミリ、3ミリ、3ミリでチップを取ってあげます。 Ya, setelah kita ambil section yang kita akan mau highlight, kita akan ambil highlightnya 3 mili, 3 mili, 3 mili. ちょっと方向を変えながら何回かやっていきますね。 Saya akan arahkan satu-satu dulu. Kita mulai dari arah yang depan sini ya. Nanti kita akan kasih lihat yang di sana juga. 横幅、深さ、チップとチップの間も3ミリになります。 Ingat ya, di intervalnya 3 mili. Besarnya pun juga 3 mili. Ya, tuh. 言えるかな？ Kelihatan nggak? はい。 Kelihatan? 言えるかな？ Jelas? もう一回待ってやね。
3 mili. Slicingnya 3 mili. スライス取って3ミリ3ミリ3ミリで取ってあげます。 Ambil 3 mili, 3 mili, 3 mili. Hup. いいか？ Kelihatan? Kelihatan. 大丈夫？ Yang belakang kelihatan? Kelihatan banget. Kelihatan banget. Ini benar bohong atau benar-benar? いいでしょ？ Ya. Jadi sekecil ini. Ya. え Bagus nggak? Bagus nggak? Bagus nggak? Sisirnya gimana? Di sini, oh. これで Jadi ya 13 clear kita campurkan dengan high bridge 3:1. で根元なんですけれども、約1センチ上げて得をしていきます。 Kita aplikasinya mendekati akar ya. Sisakan 1 cm dari akar. 根元は白髪素材、白髪染めを後からしなければいけないお客様がほとんどになってしまうので、 Karena di bagian akar ini merupakan bagian juga コースするときはなるべくホイールを畳んであげてください。 ya. Karena kita isi base, jadi jangan sampai foilnya ini tuh melecet, ya. Jangan sampai longsor, ya. Ikatnya yang erat, jadi dia tetap stay. 同じように前上がりでスライスを起こしてあげて、 Ya, di sini juga kita ambil slice, ya. 先ほど取ったチップと被らないようにブリックワークをしてあげます。 Ya, jangan sampai dia terlalu nimpa slice yang bawahnya. 3ミリ3ミリ3ミリ 3 mili, 3 mili, 3 mili, ya. Sorry, kok 3 mili, 3 mili? Gue jadi ikut 3 mili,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  cuy. いや3ミリ3ミリ Oh, 日本語で saat itu 3 mili itu milimeter. 取ってあげて、 Iya, 根元は 3 mili, 約 3 mili. 1センチ上げてあげます。 Ya, jadi kita aplikasi bleach sangat 1 cm dari akar. いいか？ Kelihatan nggak? Alhamdulillah. あとはしっかりと広げながら打ち上げるんですが、 Ya, kita juga sambil blending ke area akar ya. 毛先は途中から先を細く作ってあげます。 Ya, tapi sampai makin ke ujung, ya makin ke ujung itu jangan terlalu kasih krimnya banyak banget. 竹の先を使ってあげて、 Ya, kita pakai kita pakai brushnya, pakai kuasnya, kita ratain ke ujungnya. 毛先を真ん中の方に集めてあげて、 Ya, jadi bagian ujungnya kita arahkan rambutnya ke tengah, kita kumpulin ke tengah. 同じく竹の先を使って Ya, kita pakai ujung kuasnya. 毛先を折りたたんでいきます。 Ya, kita beli seperti ini ya. Sorry, aku tadi salah. Di bagian tengahnya ini kita mau lift up-nya oke. Jadi di bagian sini krimnya agak banyak, tapi di bagian ujung kita bleach-nya seperti ini tuh. Tadi, そ ya. うするとホイールの真ん中に毛先がしっかりと集まるので、 Ya, dengan seperti ini kita rambutnya udah pasti di tengah foil. Ya, kita kumpulin rambutnya di tengah foil. ホイールの中でこう三角形を作ってあげるようなイメージ。 Ya, jadi di bagian foilnya ini ya kelihatan bentuknya kayak segitiga ya. Ngumpul rambutnya kayak bentuk segitiga ini. そうするときれいにハイライトのホイールが当たれるので、 Ya, dengan kayak gini ini bisa. 今度どちらか。 Kita ambil slice-nya diagonal, bagian depannya lebih naik. Ya, karena di bagian sini tadi kita udah masukin highlight-nya. Kita akan highlight hanya 1 slice saja di bagian sini. 3ミリ3ミリ3ミリでチップを取ってあげます。 Kita ambil 3 mili, 3 mili, 3 mili. Hup. 3ミリ3ミリ3ミリが Kelihatan nggak? Kelihatan? Ya. 取ってあげたら、 Setelah kita ambil 3 mili, 3 mili, で kita kasih foil.
Ininya agak merata ya. Bila Jadi dari tengah ke ujung